fou. Oh, Iesu e tumau, o ana na filiso e faavavau. Leai lava se igoa e sili ia Iesu. Oh, yeah. Oh, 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 oh. Mamaoni, mamana, ofofogia, Iesu e lelei, tulelofa, sisiese, o Iesu e luga, tia, tau iai, Iesu e mamalu, anotai, agalofa. Ma e le lava se igoa e sili ia Iesu, Iesu e tumau, o ana na Keriso e faavavau. Le se igoa, le se igoa, e faaola laveai ma faafou. Oh, Iesu e tumau, o ana na Keriso e faavavau. Le lava se igoa e sili ia Iesu. Oh, oh, yeah. Oh, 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 oh. E maeu, Iesu e soifua, soifua, soifua. Ma e le lava se igoa e sili, Iesu igoa e sili ia Iesu, Iesu e tumau, o ana na Keriso e faavavau. Le se igoa e faaola laveai ma faafou. Iesu e tumau, o ana na Keriso e faavavau. Le lava se igoa e sili ia Iesu. Le se faatea e sina, le se auupega mafaia, le se faasagatau i le suafa o Iesu. Le se igoa, le se faatea e sina, le se auupega mafaia, le se faasagatau i le suafa o Iesu. Le se igoa, le se faatea e sina, le se auupega mafaia, le se faasagatau i le suafa o Iesu. Le se igoa, le se faatea e sina, le se auupega mafaia, le se faasagatau i le suafa o Iesu. Le se igoa e sili ia Iesu e tumau, o ana na Keriso e faavavau. Le se igoa e faaola laveai ma faafou. Oh, Iesu e tumau, o ana na Keriso e faavavau. Le lava se igoa e sili ia Iesu. Oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, oh. Ma tou te ifo atu e pei o agelu o i le lagi ma loto maualalo i ou luma ma faape atu o oe o le tuputupu. Le. tapuaiga i lau afio, vivii ia te oe. O au mea mamana na e faia. O oe o le tupu o tupu, le lagi ma le lalolagi. Silisili ese oe ma paia, e tumau oe e faavavau. Oe e paia. O oe e paia. O oe e paia. Aleluia, matou te fotu. Aleluia, Aleluia, matou te fotu. Aleluia, Aleluia, matou te fotu. Aleluia, viia, viia oe. Aleluia, matou te fotu. Aleluia, ma viia, viia oe. Aleluia, matou te fotu. Aleluia, ma viia, viia oe. O oe o le tupu o tupu, le lagi ma le lalolagi. E silisili ese oe ma paia, tumau oe e faavavau. O oe o le tupu o tupu, le lagi ma le lalolagi. E silisili ese oe ma paia, tumau oe e faavavau. Aleluia. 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 Ou te faatalofa atu i lenei foi itula i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu. Faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, o ia lava na pulepule tutu e taitai mai lo outou soifua ma lou nei ola ua e maimoa mai. Ia, ou tilotilo atu foi, ia, o lea foi ua e mafuta mai lenei itula, taitai mai tatou i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ieova o au, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako ma le Atua o Iakopo, le paia o Isaraelu, o ia o lo tatou maluapapa, o ia o lo tatou faaolataga, o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, o ia lea tatou te auauna i ai, e toatutuli tulivae uma, o laulaufaiva uma, gagana uma, faapea ona tapuai le Atua e toatasi. Le tolu tasi paia, le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa, e faia ai lenei sauniga i le ava ma le faaaloalo i luma o lo tatou Atua. Faatalofa atu ai ia te outou. Ia, faafetai pe afai ua e afea foi ia lenei luga o lenei laupepa tatou te fai sauniga faatasi e ala foi ia i se so tauau le tino o Keriso, e ala i le faamalosia o lau savaliga faaleagaga, ia faapea ona galue atu le Atua ia ma fesoasoani foi ia te oe ma lau savaliga. Ae le i alu le tatou sauniga lenei foi itula, e ao ona ou afea muamua le tatou taulaga pei lava foi ona masani ai i aso Sa taitasi, e ala lea i le taulaga, ia e faia mai lou loto malie. A o sina upu mai le Afioga Paia a le Atua, aua e tupu le faatuatua i le taulogologo. Amen. Hallelujah. I totonu o le tusi lea Filipi, o lo o faapea ona taua ai ia nisi foi o vaega taua i totonu o le faiga taulaga. I totonu o le faiga taulaga e ao ona taua le tatou o muamua i le Afioga Paia a le Atua, e te silasila ai lava oe ia o faagasolo le tatou sauniga foi i lenei itula. I totonu o le tusi lea a le a Filipi, Tele lava na taua ia pe quote ina foi ia pe faaaogaina foi i le tele o nisi tatalo le fuaiupu e 19 le faapea mai. A o lou Atua e faaatoa e ia ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le faulai o lona viiga ia Keriso Iesu. Fai mai la ia, ia i le Atua lo tatou lava Tama le viiga e faavavau faavavau lava. Amene. E tele la ina faaaogaina le afioga lea le Atua po o le fuaitau lea ia tatou talosaga o lou Atua e faaatoa ia te i tatou mea tatou te matitiva ai. Aua ne i galo ia te i tatou, e i le fuaiupu i luga atu. E tatou faitau mai le fuaiupu e 16, sosoo loa ona e iloa loa laia o le mafuaaga e ala ai ona apalai le fuaiupu lena. Fai mai, auā foi a o i Tesalonia au, o Paulo le talanoa ia Filipi, fai mai, auā foi a o i Tesalonia au, na outou avatu mea na ou mativa ai, ua atu tasi ma le atu lua foi. Fai mai na faatasi ma faalua na ave mea alofa Filipi ia Paulo, a o la i ai Paulo i Tesalonia. Fai mai loa le tala a Paulo, e lē ina ua ou saili se mea alofa, a ou te saili le fua e atili ai ona tauleleia ai outou. Amen. Manaia le faa-Peretania, fai mai, not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Amen. I don't say this because I want a gift from you. Rather, I want you to receive a reward from your kindness. Amen. The other translation says, not that I seek the gift itself, but I seek for the profit which increases to your account. The other translation says, your heavenly account. Amen. What it means their account. What you give e te foa'i i lalo nei, a o la e faaopoopo i lau account. Ia pei o lau bank account foi lele i o le bank. Tusa o la e te alu deposit i le account a lau heaven i le account o i faapena foi la le uiga o le tala a Paulo le talanoa i ona fai mai loa le tala a Paulo, a ua ia te au mea uma ua tele lava ua atoa mea ia te au ina ua maua e au mai iā Epaferoti o mea mai ia te outou o mea manogi lelei o le taulaga e talia ma le malie i le Atua. Amen. O le foa'i e te faia e manogi lelei pe a e faia i le Atua. Amen. Te le o faia i se tagata, o la e te faia i le Atua. Ona faatoa apalai loa laia o le fuaiupu lena e 19 foi mai, a o lou Atua e faaatoa e ia ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le faula'i o lona viiga iā Keriso Iesu. Amen. E faaatoa la e le Atua ia te outou e mafua ona fai ona o le foa'i. Foa'i oi ona faatoa mafai laia ona fua atu na e talanoa le fuaiupu 17 ina ia mafai ona taui atu le Atua aua e le teitei taui le Atua pe afai e te lē foa'i. Amen. O ai lava o fea le mea o e fai faitaulaga i ai, fai ai lau foa'i, fai mai le loto, check your heart, ia ma siaki foi le loto i te fai ai o se taulaga e lelei ma malie i luma o le Atua. Lau tatalo e faamanuia le Atua i lau taulaga, le Atua o le matou Tamā, faamanuia i taulaga a lou nuu, faamanuia ia te i latou o e ua filifili o latou loto e fai taulaga i lau galuega, faamanuia foi ia te i latou o e ua fai taulaga mai i le galuega nei, faamanuia ia latou taulaga, a o lou Atua e faaatoa ia te i latou mea uma e matitiva ai. Tamā, faamanuia Tamā i le kate ma le mea e palu ai le falaoa, faamanuia i galuega a latou aao, faapea ona faafo'i le viiga i lau afio o taulaga e paia ma le malie i ou luma, o le tatalo ma le olega le suafa o Iesu. Amene ma amene. Haleluia. Haleluia. Ia, viia le Atua lenei itulā. Tatou toe faagasolo le tatou sauniga o se tasi foi o vaega a le polokalame a le KLM e fesoasoani foi i le tino o Keriso. Amen. O le nofonofo ma mafaufau lenei taeao, ala i fo foi lenei aso fou, mafaufau i le taaviliga ua i ai le lalolagi, ia, ma le suiga foi ua i ai le tele o mea ua i ai lenei le olaga lenei. A ou tago e fua i le 10 tausaga talu ai, ia, e matuai ese lava mea na sa i ai i le 10 tausaga talu ai, ese mea ua tutupu i le taimi nei, ma e le i tau foi se mafaufau o se isi i mea nei tutupu. Amen. A tatou vaai foi i le lalolagi i le taimi lenei, i totonu o le taamiloga o le lalolagi, leai se atunuu o le lalolagi e le o toe i ai sana aitalafu. Amen. Kofu aitalafu uma le lalolagi. Amen. Sa mafai la na iai galuega fefaatauaiga e mafai na totogi aitalafu. Amen. A o le taimi lenei, ua poloka uma feuiaiga o mea. A la lava e aitalafu. Amen. Aua ne i e faapea e faamagaloa aitalafu ga. No, e totogi foi aitalafu ga. Ae o le mea lea ou te fia talanoa ai i le aso lenei, o lea e te le lalolagi, ae le o le lalolagi i tatou. Po o lea tatou te le lalolagi, ae le o le lalolagi i tatou. Ou te fia talatalanoa ai, ona o le taamiloga o lo o i ai le lalolagi, ia aemaise foi o le ua tatou aga atu i ai. A lea ua tatou agai atu i ai. A o le tapenaina foi, o le fesili pito i sili ona tāua, faafefea ona tatou feola, tatou kerisiano, faafefea ona tatou feola i totonu o le lalolagi lenei, le lalolagi o lo o i ai le amio leaga ma le leaga, a o tatou o tagata o le lagi. Faafefea ona tatou feola foi i lalo o puleaga a foi, puleaga leaga po o puleaga o lo o pulea e le tiapolo i le taimi lenei i le lalolagi lenei. Ona o le mea moni lena, o lea tatou te ola i le lalolagi, ae le o le lalolagi i tatou. O lea la tatou te ola i le lalolagi lenei, o lo o i ai le amio leaga ma tagata amio leaga ma tagata o le lalolagi, a o oe ma au le atalii ma le afafine o le Atua, faafefea ona tatou feola ai. Amen. O lea agai le lalolagi i le one world order. Po o lea agai le lalolagi i le puleaga e tasi, le puleaga a le tagata e toatasi. Amen. Ae i totonu o le puleaga a le tagata e toatasi, i totonu o itumalo ma totonu o atunuu, o lo o faapea foi ona taumafai tagata toatasi e pule. Ona faigofie foi laia, ona sau la le sau le antikeriso lea tatou te vaavaai atu ai foi, ma le perofeta pepelo, ia ma Satani ma le faataunuuina o mea foi o lo o taua le Tusi Paia. Aua ne i galo ia te tatou, i totonu o le Tusi Paia, e le o se mea fou le mea lea o le one world order, le mea lea la oo i ai le lalolagi ua la e taumafai e pulea le tagata e toatasi. E le o se mea fou. Sa tupu i tua foi le feagaiga tuai. Ok, na tupu i tua i le tusi a Kenese lona, tatou o le tusi a Faavae. Pei ona ou fai atu, o mea uma lava e te maua i tua le tusi a le Faavae. Tatou o i tua le Kenese. Kenese lona, let's pray. Heavenly Father, Tama tatalo i lau afio fesoasoani mai lau afio le matou talanoaga ma le upu la matou talanoa i fetalai lau afio, faailoa e lau afio mea lilo, saunoa oe Tama, a o matou faalogologo, fesoasoani mai oe Tama i lau auauna, a o taumafai e talatala le loloto, le lautele, Tama, ia ma le sosia o lau upu Tama, faailoa mai mea e talafeagai mo i matou lenei itula, fesoasoani mai oe Tama, ona o le suafa o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. I totonu o le, pei ona ou fai atu, o le one world order, e le o se mea fou. Sa tupu foi i tua i le Kenese, o lona mataupu e 11, le tusi a le Faavae. Amen. Kenese 11. O i la lea tatou te vaai ai, le mea na tau, ina ua uma le lolo, uma le lolo foi le liano, ua toe o mai tagata. Fai mai loa le tala a le Tusi Paia, lea la tatou faitau ai, ua tasi uma tagata. Tasi a tagata. Kusa ua lotogatasi uma tagata i le mea e fai. O le mea la lea sa tupu, fai mai la ia. Sa tasi lava le gagana e tasi foi le tautala a le lalolagi uma. Tasi le gagana, tasi foi le tautala i le gagana lalolagi atoa. Na fai mai la ia, ua oo foi ua latou o mai mai sasae, ona maua lea i latou le fanua laugatasi i le nuu o Senara. Ona latou mau ai lea. Ona latou fetautalatala ai lea, o le tasi ma le tasi, sau ia, inā tatou faia ia o maa o mea, ma matuā tunu ai i le afi, ona fai loa o maa o mea ma latou maa, ua fai foi le pulu e Mary ma latou panisina. Ona latou fai ai lea, o mai ia, inā tatou fai ia o se aai ma se olo, ia oo lona tumutumu i le lagi, ia tatou faia foi mea e tāua ai i tatou ne i faataapeapeina i tatou i le fogā eleele uma. Amen. O le mea muamua lava i le fuaiupu e 4, o O le olo le i Paperu, a. Le na omai tagata ia, o le, o i le ata muamua o le taumafai le One World Order, na taumafai le tagata e fai le amataga. Foi mai, ua omai, fau le olo, o le mea muamua e mafua ai na latou faua, e puipui ai latou. Na e taua le fuaiupu e 4, ina ia puipuia ai latou. Mea lona lua na e taua i totonu i ina, ina ia tautaua ai o latou igoa. Lauiloa ai i latou. So, it's all about them. E na o latou lava. A, le fai mai, ona latou fai lea o mea ia, ina tatou fai ia o se aai ma se olo ia oo lona tumutumu i le lagi, ia tatou faia foi se mea e taua ai i tatou ne i faataapeapeina i tatou i le fogaeleele uma. Ona afio ifo lea o Ieova e silasila i le aai ma le olo ua faia e tagata. Ona fetalai ane lea o Ieova faauta ua tasi le nuu, e tasi foi le gagana ia te i latou uma. Ua amata foi i latou ona fai o lenei mea, o lenei foi, e lē toe taofia i latou i se mea e tasi ua latou manatu i ai e fai. O mai ia, ina tatou o ifo ia, ma ia tatou faaeseeseina i lea mea a latou gagana, ina ia lē lagona e le tasi i le gagana a le tasi. Ona faataapeapeina lea e Ieova ia te i latou ai lea mea i le lalolagi uma, ona tuua lea e i latou ona faia o le aai. O le mea lea ua igoa ai o Papelu, auā na faaeseeseina i lea mea e Ieova o le gagana a le lalolagi uma, na faataapeapeina foi e Ieova ia te i latou ai lea mea i le lalolagi uma. Okay? O le tele o le taimi lenei, ua outou vaai, o faigamalo i le lalolagi, pei o le mea lea ua fai, e taumafai lava afai ua lelei se fai, ua fau lava le malo ina ia mautū. La lava e focus e fai le malo. O le mea muamua, la e te vaai, taumafai e puipui latou, le taua le fuaiupu e 4. A, foi mai, ua taumafai e puipui, a, fai le mea mo latou, mo lo latou igoa. O le auga atoa, amen, o le taumafai o la e galue, manatua foi le tala Tusi Paia fai mai o lo o galue le o leaga seia oo mai le taimi nei. Faigamalo uma lava le lalolagi, o le mea la na la e taamilo ai le tiapolo, e taumafai e tuufaatasi uma le lalolagi. Le te faalogo i ai le mea e tau o le United Nation. Ua tou faalogo le taua le mea e tau o le United Nation, o le mea lena, o la e taumafai e fai le lalolagi ia tasi le pulega ina ia maua le mea e tau o le filemu, le peace, le filemu lena. Amen. Hallelujah. Ae le o le finagalo lena o le Atua. Right? Le la tatou o e vaai, i luma o le tala a Paulo, na taua e Paulo i totonu o le tusi a Galuega. I totonu o le tusi a Galuega, o le a le finagalo o le Atua i atunuu, na manao le Atua e tuufaatasi Niu Sila ma Samoa, pe manao le Atua e tuufaatasi Samoa ma Toga. Tatou o se i tali e Paulo le mataupu lena, a pei ona ou fai atu, o mea uma lava, o lo o taoto uma le Tusi Paia le tali o le mataupu lea. I totonu o le tusi a Galuega lona mataupu e 17, fuaiupu e 26, 27, o le finagalo lea o le Atua, pei ona taua e Paulo i fai mai, ua faia foi e ia nuu, la e talanoa i le Atua, ua faia foi e le Atua nuu, po ua faia e ia nuu uma, o tagata i le toto e tasi. Ia nonofo i le fogaeleele uma lava, ua na tuu foi tausaga na tofia anamua, ma tuaoi o mea latou te nonofo ai. Fai tuaoi o mea e nonofo ai. Amen. Ina ia latou saili i le Alii, pe mafai ona latou tautagotago ma latou iloa o ia, ae peitai e lē mamao o ia ma i tatou taitoatasi. Amen. O le finagalo o le Atua, na fai ai e le Atua le sami e vaai Samoa ma Toga, vaai Toga ma Niu Sila, vaai Niu Sila ma isi atunuu. O le finagalo o le Atua, aua ne i ai se mea tau o se malo lea sau le peace te fai, pe sau le alii lea o le lalolagi e fai. Amen. O lea e taumafai le tiapolo e pulea uma e ia le lalolagi. Amen. O lea la, a o le finagalo o le Atua lea na taumafai, lea na tusi tupu i tua i le tusi a ai foi a Kenese lea na tatou faitau ai. O le finagalo la o le Atua na faataapeape ai le lalolagi ma ona faia le tuaoi. Ona fai mai le fuaiupu e 27, ina ia latou saili i le Alii. Ina ua fai e le Atua le tuaoi o Samoa, ina ua oo le talalelei ia Samoa, ua maua le avanoa e saoloto ai Samoa e saili saoloto i le Atua. Amen. A o alu la le taamiloga o le lalolagi i le taimi lenei, e i ai le taimi e oo ai Samoa i lalo i ina i le vaega lena, e pulea ai e le manufeai. Le talanoa le Tusi Paia, e pulea ai e le manufeai. O ina loa la, o le taamiloga lena o le mea lea i nei. E mafua mai la, ona o la ua i ai ia i suiga foi. E le o faapolotiti le tatou talanoa, o lea tatou te talanoa i luga o le Afioga Paia a le Atua, i le agaiga o le lalolagi atoa, faapena foi Niu Sila, o lea foi e agai i Niu Sila, o lea agai lava i le manufeai. Amen. O te le i talanoa muamua i le mataupu lenei, ae ao ona ou talanoa ai, ona o le fesili, faafefea ona e ola i le lalolagi lenei i mea o lo o tutupu ai, a o i ai tatou i le taimi lenei. A o lea tau fau muamua le faavae, o le a le finagalo o le Atua, ua i ai nisi e faapea, o le finagalo o le Atua ina ia tasi uma tatou ma isi atunuu. E leai. Na tago le Atua fai tuaoi o atunuu ina ia o latou saili atu a latou ia te ia. E i ai le finagalo autu o le Atua. Amen. So, o le, ia, o le tusi Revelation na e talanoa, e i ai le kaua ia Koku ma Mokoku, i taua foi lea na e talanoa, e tala le Tusi Paia. O le mea la na e tupu ina ua omai uma malo uma ia, United Nation, la ua omai uma lava le lalolagi ma le manufeai e faasagatau i le Atua. Fai mai lea ua sau Iesu, sau faalua Iesu, ua sau Iesu ma lana autau, ua sau Iesu ma le au paia e mulimuli mai. Fai mai lea, o le upu o lona fofoga. Kusa ngā o fekalai, kusa e le i ai se, e le i kau nisi. Ngā o le upu a Iesu, ke lope ngā sau Iesu feula. Fai mai lea o kala kusi pa i o koko ka ngaka ngei ma mele ngei. Fai mai ua mai mangu a ai ei ma Le uiga o lau tala, e le i faapea e sau Iesu ngā feafe le lima o le ofu Iesu faapea la kau le kaua. No, fai mai ngā o fekalai o Iesu, fola uma kusa mai mau fua le taimi e o e fai le kaua, e leai se uiga. Le lalolagi uma la le ua faavalea le tiapolo, e i le taimi e omai uma ai, mo mai le loto gatasi le omai, e omai faasagatau i le Atua. Amen. Ana sau la ia, fai mai na o le upu a le fofoga o Iesu, fai mai o le pelu o lona fofoga, ngā fekalai o Iesu, ia mamake uma kangaka la i ai. E le afeafea le lima o le ofu o Iesu e kau se kaua. No. E le matautia o le Atua, le matautia o Iesu le tatou te auauna i ai. O lea la e taumafai lava le tiapolo, e mimilo lava le faiga o le mea lea i nei. So, ae o le autu o le afo, o le aso lenei, o lea ou te avatu, e avatu se faavae le taamiloga o le lalolagi. Ou te manatu tatou o muamua le Ioane. Le Ioane le 17. Ou te fia talanoa mai le fetalaiga a Iesu ma faasolo mai lalo, fai mai. Ua ou tausia i latou i lou suafa. Le talanoa Iesu i lona ausoo. Fai mai ua ou tausia i latou i lou suafa, ina ua ou ia te i latou i le lalolagi. Ua ou leoleo i e na e foai mai ia te au. E leai foi so latou ua fano, na o le tagata o le malaia, ia taunuu ai le tusi. Le talanoa Iesu le toa 12, fetalaiga la lea Iesu. O lenei, ou te ole atu ia te oe, ou te fai atu foi nei mea, a o ou i le lalolagi. Ina ia maua i latou lou olioli ia atoatoa ai i totonu ia te i latou. Ua ou tuu atu foi lau afioga ia te i latou. Ua inoino foi le lalolagi ia te i latou. Auā e le ni o le lalolagi i latou. Faapei o a'u, ou te lē sō le lalolagi a'u. Ou te lē ole atu ina ia e ave ese ia te i latou i le lalolagi, a ia e tausi ia te i latou ina ne'i leaga. Amen. Fuaiupu 15, fai mai le tala a Iesu, ou te lē ole atu ina ia e ave ese ia te i latou i le lalolagi, a ia e tausi ia te i latou i le lalolagi. Fai mai, e le ni o le lalolagi i latou, faapei o a'u foi, Ou te le so le lalolagi au. Ia e faapaiaina i latou i lau upu moni, o lau afioga o le upu moni lea. Faapei ona e auina mai au i le lalolagi, ua faapea foi au ona auina atu o i latou i le lalolagi. Ou te faapaia foi au e sui ai i latou, ina ia faapaiaina o i latou i le upu moni. Fuaiupu 20, e taua le fuaiupu 20. E le faapito lau tatalo, manatua lea na ou taua lana talanoa Iesu i le toalua 10, le toa 12 le i luga. Amen. Fai mai loa le fuaiupu e fai mai nisi, ia, o le kalaga Iesu o le lagi. O la e kalanoa Iesu nga o lona au soo a. Amen. Tatou faitau, pe no fai atu faitau atoa le, ia, le text o le tusi fai mai loa le tala a Iesu i le fuaiupu 20. E le faapito lau tatalo mo i latou nei, a o i latou foi e faatuatua ia te au, ona o la latou upu. Lea la ua lavea ai oe ma au. I totonu lava o le tatalo lea na i luga. Le ufa mai Iesu, e le faapito lana tatalo na o le toa 12. Ae fai mai o i latou uma foi e faatuatua ia te au ona o le latou upu. Lea loa la e lavea ai tatou. Fai mai la ia, ina ia tasi i latou uma, faapei o oe le tamā o i totonu ia te au, o au foi o i totonu ia te oe, ina ia tasi i latou i totonu ia te i tāua, ina ia talitonu le lalolagi, ua e auina mai au. O le manuia foi ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou, ina ia tasi o i latou faapei o i tāua ua tasi. Amen. So, i totonu o le vaega lena e lena ou te faitaua atu ana nei, o le te vaai mai o lo o tāua i totonu i le afioga paia a le Atua, po o lo o tāua i totonu i Iesu, o oe foi le tagata faatuatua le e lavea i totonu i e te i le lalolagi, ae le o le lalo e, pe, e le so le lalolagi oe. O oe o le tagata o le lagi ua fai mai Iesu e pei foi ona ia. O Iesu na sau mai le lagi, sa i le lalolagi, ae le o se tagata o le lalolagi, o le tagata o le lagi. Amen. Fai mai la ia, aua ne i e ave e sea i latou mai le lalolagi, a ia e pui pui ia te i latou i le lalolagi. O lea la la tatou talanoa pei ona ou fai atu, o lea ua tutupu mea, o lea i ai le mea lea e agai ai le lalolagi pei ona ou faamatalaina i le amataga, o lea e taumafai e pulea e le tagata e po o le pulea e le manufeai. Ae o le finagalo a o tatou faatalitalia pea le sau o Iesu e avatu le ekalesia, o lea tatou te faatalitalia. A o lea tutupu mea i le taimi lenei, o lea ua tatou vaai atu i le ua poloka uma ia mea uma lava, ma ua tatou vaai atu na ou faalogo i le aso lua. I think le aso lua e po le pe a sao na fai le faatalatalanoaga mai Samoa. O la ua i ai le o la ua fai, la ua fai le ID, le la fai le ID i Samoa, le ID lea. O le ID lea o le a tuu uma ia information o le tagata, aso whanau, o le falemai, o mea uma o talaaga o lou olaga po o lou tala faasolopito, o le nuu na e whanau, o mea uma lava e tutupu ia te oe, o le a fai uma le ID lea e tasi. O le naunautaiga la i ai, ina ia faafaigofie mea uma. Ok? O le amataga lena, ona i ai le taimi, ia ua le foi ua tatou iloa, i le taamiloga la ua i nei, e i le taimi e le toe faaaogaina ai se tupe, le cash. Ua foi la ua iloa o le isi vaega na o le pepesi ai le faamai, ona o le fepasiai o le tupe. Ok, so o lea la la le, e i le taimi o te le iloa po o afea, ae i le taimi o le a le toe i ai se tupe. Ia a le tau faaofiofi mai a le a, ia le faailoga foi lele le faapipii i lou lima ma le a. O i nā la, o le faailoga foi lenā la e taua, o la ua i ai uma lava foi i totonu na information a le tagata. O le ID la lea ua faailoa i Samoa lea la, la ua galulue le komiti, lea na tu mai luga o tala foi lea mai Samoa, o la ua galulue le komiti e faatino, pa o le uiga o lau tala, o la ua oo i Samoa, o la ua oo i Samoa ona o le suiga o le faatino kolosi, o mea uma lava i nei, pe no fai atu, e leai se atunuu e mafai ona alo mai ai. E leai se mea, leai se atunuu, e taamilo lava, e taunuu lava le mea lea. So, o tatou la, o tagata o le lagi, faafefea na tatou feola i le lalolagi lenei, ma le mea o loo tupu ai. Fai mai le tala a Iesu, e i le lalolagi outou, ae le o le lalolagi outou, pe so le lalolagi outou. E ese la le taua o lou iloa po o le a lau mea a fai. I le taamiloga o le taimi lenei, ua ala ai le mafaufau o le isi, ia, a faapipii loa le mea na, talia loa le mea la i nei. E i ai foi nisi e fai mai, e le o le faailoga lena a le manu feai. Ah, ia o le taimi nei, o la lava e taamilo aua foi e le mafai ona e toe, e le mafai ona e toe faatau, e le mafai ona e toe faia ia, a, ia, le a foi o le mea, e le mafai ona e toe faatau, a, ia pe te malaga foi mea uma lava pe aunoa ma le mea lena. Ah. So, ua tatou vaai la i le lalolagi, o lo o taumafai le lalolagi e sue se auala e faafaigofie ai. Fai mai tagata, o le poto o le tagata, a la ua uma ona taua le Tusi Paia. O lo o i ai le o leaga fua mai, o lo o galue le o leaga e oo mai le aso seia aveesea le o faalavelaveina. O le ekalesia la e faalavelave i le taimi lenei, ma le Agaga Paia ma le ekalesia la e faalavelave. O la lava la e galue le agaga leaga i le taimi lenei e fai le mea lea e galue mai ai, seiloga lava e aveesia pe aveesea le ekalesia. Amen. I totonu o le tusi e Faaaliga, na o mataupu lava e muamua mai luma na e taua ai le upu ekalesia. Le talanoa i le ekalesia foi e Efeso ma faasolo mai ai. A uma mai loa mataupu na, e le i toe taua le upu ekalesia e faasolo agai i tua. Le taimi o faafitauli ma faigata o le olaga, ona e le o toe taua ai le upu ekalesia. E te le o toe maua ai le upu ekalesia i taimi o faigata. Ona foi e le o toe i ai se ekalesia i le taimi lena. Na o le au paia na e taua ai le 144. A, 144,000 na e talanoa i totonu le tusi Faaaliga. A, pau na o le au paia po o pau na o tagata o lea ua o e talai le talalelei, ae le o toe i ai se ekalesia, ua uma ona aveesea le ekalesia. O le mea lena e ala ai ona le maua le igoa ekalesia po o le tino o Keriso i taimi o puapuaga. Ae o le taimi lenei, o lea tatou te agai atu i le taimi lena. O le fesili, o le a lau mea e fai i lenei taimi, o le a foi lau mea ae faapefea foi ona e tu? A o i ai le suiga o le olaga i le taimi lenei. Amen. I totonu o le tusi a Tanielu. Amen. Totonu o le tusi a Tanielu e ese le, o lo o i ai uma i totonu i le tusi lea a Tanielu. O le tusi a Tanielu o lo o taua uma ai lava le tala faasolopito le mai lava le amataga e oo i le faaiuga o le lalolagi ma le iuga o le lalolagi, ke maua uma i totonu o le tusi a Tanielu. Ah, totonu o le tusi, o le totonu o le tusi paia, kua le feagaiga tuai, tusa o le tusi a Faaaliga, ua uma uma aga i ai uma i tua o le feagaiga tuai. Mea uma la i tua uma le feagaiga tuai, ona na tusi mai i le feagaiga tuai, ma e le mafai foi ona faamatalafuaina le feagaiga fou e aunoa ma le feagaiga tuai. Amen. I totonu la o le tusi a Tanielu, la ou tago e faapuupuu pe oto mai se vaega e taua mo le tatou savaliga i le taimi lenei. Amen. I le mataupu muamua, ia na e te, i le ua ave faatagata o tauaina ia tagata Isaraelu mo le 70 tausaga i totonu o ai foi, i totonu o Papelonia. Ah, taimi lea o le malosiaga foi faa-Papelonia. Ah, lea la na pulea ia pe o latou na pulea le tele o malo o le lalolagi i le taimi lea. Ah, so po o latou foi le atunuu malosi, po o le pulega malosi. Lea la na i ai le vaitau, lea la na ave faatagata o tauaina i ai tagata a foi, tagata o Isaraelu. Ah. So i totonu la i i, ia o le mataupu e lua, na la e taua ai le miti, le miti foi lea na faamatala, le miti lea o le tagata le a foi, o le malo foi ia le miti a ai foi, a toeaina o ai foi, Nepukanesa, le ulu faasolo mai ai ia, na e taua o i totonu o lena i lena, na e maua uma ai le talaaga o le a, o le mea la tupu. Na e oo mai a, fai mai le tala faasolo mai a le miti, fai mai o le ulu, sau i luga o le fatafata, le fatafata, faasolo mai lalo, oo atu i vae, oo i malo e 10 na e pito i lalo. Amen. Ae fai mai e i ai le maa na taavalevale mai. Te iloa le maa foi lea na taavalevale mai. Ah, fai mai sau le maa taia pau atoa i lalo le mea na. O le maa lena, ona e talanoa i le malo o le Atua, po o le malo o Iesu. Amen. Fai, ah, tusa lea sau Iesu to restore Israel, la e talanoa i le maa lena. Ah, manatua foi o le tagata, e mafai ona tago le tagata fai le piliki, fai le ua mea, o, you know, fai le piliki, ae le mafai ona faia se maa. Na o le Atua na te faia le maa foi lea na taatiatia i luga o le auala. Ah, o le piliki o le mea e fai e le tagata, a o le maa o le mea e fai e le Atua. Ah, o le mea foi lea na e ke faitau koe i tusi, o mea uma o aulo ma mea o le fauga o mea lea i nei, o mea na fau e le tagata. Amen. Ae taavalevale mai le mea na fai e le Atua, sau a taia le mea na fai e le tagata, malepe. Ah, so, O le talaaga uma o le lalolagi lenā e taatia i ina i le mataupu e lua, o le faamatala lea i le miti. Oo mai loa i i, ae ou te manao e aumai se tala i i, o le a ou tago e tuu ai i totonu mo tatou lava ia i le taimi lenei. Faafefea ona e ola i le olaga lenei i mea ia ua tutupu. O le a tatou faitaua le mataupu lea, ia, ou te iloa e uma loa ona faitau, uma le tatou lauga. Amen. E te maua ai i i le uiga o le tala. Fai mai, na faia e Nepukanesa le tupu o le tupu auro e 60 kupita o lona umi lea. O ona kupita o lona lautele lea, na ia faatuina i le fanua laugatasi o Turu i le itumalo Papelonia. Ua tuusavali e Nepukanesa le tupu ia faapotopotoina alii sili, o faipule, o e pule i nuu, o faamasino, o e tausi tupe, o e popoto i Tulafono, o e faamatala Tulafono, atoa ma faipule uma o itumalo, ia omai i le faasaina o le tupua na faatuina e Nepukanesa le tupu. Ona potopoto mai ai lea o alii sili, o faipule, o e pule i nuu, o faamasino, o e tausi tupe, o e popoto i Tulafono, o e faamatala Tulafono, atoa ma faipule uma o itumalo, ua omai i latou i le faasaina o le tupua na faatuina e le tupu o Nepukanesa, ona o latou tutū ai lea i luma o le tupua na faatuina e Nepukanesa. E se le, te faitau atu ai o le e maua ai, o mai atunuu uma, o gagana uma, o mai, e o mai le tupua e tasi. Amen. Pe o le te tau maua mai ai i le ata o le lumanai i foi le vaega le tatou te faitau atu ai, fai mai la ia. Ona alaga atu lea o le talai, ua leo tele, o le upu ia te outou nuu e, ma atunuu, ma gagana eseese, fai mai, se ituaso tou te lagona ai le leo o le pū, le fāili, le kitara, le sapeka, le sanitary, le sumefono, atoa ma le lauapese, uiga eseese uma, tou te faapāuū ai ma ifo i le tupua auro ua faatuina e le tupu o Nepukanesa. Ai se tasi e le faapaū ma ifo e lafoaina o ia i lea lava ituaso i totonu o le ogaumu e mu ai le afi. Amen. E i ai le taimi o le olaga lenei e tulai mai le manu feai, a e le taliaina le mea la e fai mai le manu feai, o lona taui o le oti. Right? So, o lea ua tatou vaai atu i, o lea la tatou e tau tilotilo, ae a oe? Ona o i le tusi lea Tanielu, le maua ai le ata lea na ou fai atu ai, e i le lalolagi tatou, ae le o le lalolagi tatou. O tagata ia la tatou faitau ai i, o tagata Iuta ia, o la i totonu o Papelonia. O la i totonu o le faigamalo, o la i Papelonia, ae le o ni Papelonia. Ua e tau maua mai le ata le tau vali atu. O le pe o tatou, o le i totonu tatou o le lalolagi, ae le so le lalolagi i tatou. Faapena foi la tagata nei, o tagata Isaraelu ma tagata sa Iuta, o le i totonu o Iso, o le i totonu o Papelonia, ae le o ni Papelonia. O lea la ua fai le tulafono i totonu o Papelonia, e ifo uma le tupua lea. O le fesili pe a tatou mai i le tatou itu lea e tau talanoa ai, o le a le mea e tupu iā oe ma lau mea e fai, ae taamilo le lalolagi tatou te ifo uma le manu feai. Faafefea la na fai lau faaiuga ma mea o lo o tupu nei a o le te ola i le olaga lenei, ua e fai mai o le te i le lalolagi, ae, so, ae le so le lalolagi oe. Okay? So, i totonu la o le fuaiupu e 7, tatou toe faitau le fuaiupu e 6 mai. Ai se tasi e le faapaū ma ifo, e lafoina o ia i lea lava ituaso, i totonu o le ogaumu e mu ai le afi. Fai mai la ia o le fuaiupu e 7. O lenei foi, ua oo ina lagona e tagata uma le leo o le pū, le fāili, le kitara, le sapeka, le sanitary, atoa ma laau pese uiga eseese uma, ona faapāuū ai lea o nuu uma ma atunuu ma gagana eseese ua latou ifo i le tupua auro na faatuina e le tupu o Nepukanesa. Lau toe faitau atu fai mai, o lenei foi ua oo ina lagona e tagata uma le leo o le pū, le fāili, le kitara, le sapeka, le sanitary, atoa ma laau pese uiga eseese uma, ona faapāū ai lea o nuu uma ma atunuu ma gagana eseese, ua latou ifo i le tupua auro na faatuina e le tupu o Nepukanesa. O atunuu uma lava, o laua ifo, gagana uma, o laua ifo. E i ai le taimi le lalolagi lenei, e ifo uma lava le lalolagi atoa i le manufeai. A o le fesili, o le a lau mea e fai? Amen. E le faapea a toatele ni tagata e latou te faia, ona sao ai lea. Ua o le tele na o taimi, tātou te faapea, leaga ua toatele tagata lau o le mea lau ua agai ai le lalolagi tatou o ai. No, e le faapea a ua oo mai le lalolagi, ona tatou uiga faatasi atu ai le ma le lalolagi. No, e i ai lava le tu ma le aga o oe o le atalii o le Atua te faatuatua ia Iesu i le lalolagi lenei. Amen. Lau toe fai atu, e le faapea a ua oo mai ai le lalolagi, ona tatou mulimuli ai fua lea. Samoa, e le faapea a ua oo uma le lalolagi i o le itu la, ona tatou o atu ai fua lea ma tatou Samoa faapea o oe mo mai le manuia. Aua ne i taitai seseina i tatou, faapea o le o i o le itu le la, po o le a lava se mea ua taamilo i ai le lalolagi, ona tatou faapea laia o oe maua ai le manuia. La e manino, e i ai le taimi e ifo uma ai, ona o la e lava e taamilo le o amio leaga. I le taimi lenei, faapogisaina ai mata o le toatele o i tatou, ae aua ne i galo, e i ai lou Atua, e i ai lou Atua na ou taua le tusi a galuega, o le Atua na tago vavae nuu ma atunuu ma fai tuaoi o atunuu, ina ia vivii a latou i le Atua. E le o se finagalo o le Atua, ina ia tuufaatasia le lalolagi i se malo e tasi. E le finagalo i ai le Atua. I le taimi lenei, ona o le finagalo o le Atua, faatoa sauna ia e fai. O le mea le tupu muamua, o le tiapolo la e gata e faia, e le o le Atua. E le sau la le tiapolo e tuufaatasi, faia se filemu, na o Iesu a, le alii o le filemu le tatou te faatali ai. I le taimi la lenei, o le taamilo le lalolagi i le tuufaatasiga e le tiapolo o ia o le alii o le filemu, la e sau o ia o le agelu o le malamalama. La la e sau foi mai o ia na te tuufaatasia le filemu i le lalolagi. Le i ai le manufeai, le tau tilotilo, le taumafai e ala lalolagi e taimi nei o e kulikuli. La e taumafai e saini la konekarate nei mea ma fai, i se a, fai paaga i le malo ma le malo, o le mea la e tupu le taimi nei, le taamiloga o le lalolagi. E le alo i foi Samoa. Amen. Ae le o se finagalo o le Atua. It's not the best will of God. Amen. So, fai mai la ia, ona o ane ai lea o tagata Kaletaia, ua latou momoli iā sa Iuta. Aua ne i galo ia te outou, o lo o i ai foi ia i latou o e faifai mai ia te i tatou, pei o le faataitaiga, o le taimi lenei, ina ua tupu le mea lea e tupu i le taimi nei, ua fai foi le Tulafono e faasa ai na fai lotu. Amen. Faasa na toe fai tapuaiga, ua faalogo atu foi i Amerika, ua oo lava i le faiga o mea o sauniga ma viiga i totonu o fale o aiga, ua faasa i le isi foi state o Amerika. I le isi foi atunuu, ua faasa na fai le viiga i le Atua. E i la tagata e fai mai, ia tatou usitai i le mea la e fai mai le Malo. O i nā loa la, e te tu ai loa la. Aisea, so o se mea lava mai le lalolagi e taofia oe mai lau tapuaiga i le Atua, e leai o i nā loa e te iloa po o fea e te tu ai. Afai ua upuia ai oe, aua e ke popole. A lea na, tou te iloa na feoti uma lau aposetolo, na takipi, kasisi, se i tulou. Aisea, o lana inoino i ai le lalolagi. Ana taua Iesu foi mai e ua inosia i latou le lalolagi. O tatou la, e inosia i tatou le lalolagi. E i nisi e fai mai, tatou tausi le filemu ma le lalolagi mea lenei. Hei, a e tu mo le alii ma e tu mo le tu le upu a le Atua, e inosia oe. Aua la e taumafai e tauleleia oe foi le mea lenei, ua e sili lou tu i le mea o la e i ai le Atua, nai lo lou tu i le mea o la e i ai le tupua. Tu i le mea o la e i ai le Atua, nai lo lou tu i le mea la e i ai le tupua. Ona, aua ne i galo ia te oe, o le Atua le tatou te auauna i ai, e le ulagia, E le ulagia le Atua lea tatou te auauna i le taimi lenei a. So, i le ona fai mai lea tatou faitau le fuaiupu, tatou faasolo i lalo fai mai. Ua latou tautala atu ua faapea atu i le tupu o Nepukanesa le tupu e, ia soifua oe e faavavau le tupu e, na faia e oe le tulafono i tagata uma ia faapāuū mai ifo i le tupua auro pe a lagona le leo o le pū, le fāili, le kitara, le sapeka, le sanitary, le sumefono, atoa ma laau peseuiga eseese uma lava. Ai se tasi ua le faapaū mai ifo e lafoina o ia i totonu o le ogāumu o mū ai le afi. O i ai tagata o sa Iuta, o e na tofia e oe e pule i sauniga o le itumalo o Papelonia o Sataraka, o Mesako ma Apeteniko, le tupu e, ua le ava ia tagata ia te oe, latou te le auauna i ou atua, ua le ifo foi i latou i le tupua auro ua e faia, pei ona ou fai atu, o tagata ia, Sataraka o Mesako ma Apeteniko, e le o ni Papelonia, o tagata Isaraelu. I le ulutala o le tatou mataupu lenei aso, e i le lalolagi tatou, ae le so le lalolagi. A, o le tatou te lalolagi, o lea lava la e taamilo lea, le faiga o loo i ai lava le feau o loo taamilo, e taumafai e tuufaatasia le lalolagi i ai le taimi e tuufaatasia ai. A, e aua ne i galo ia te oe, aua e ke mulimuli ai fua i ku, e mafai lava ona e ola i le lalolagi lenei, ae ke le mulimuli i mea o le lalolagi. A lea sa mafai ona fai e Sataraka, Mesako ma Apeteniko. A laga mafai ona latou kukū a lakou. Toatele ia o tagata, a na o le toatolu a tagata na kukū mo le alii i, lea taua le tusi lea. Na o le toatolu. Na o le toatolu lava. Amen. Fai mai laia, ona fai atu ai lea o Nepukanesa ma le lilivau o le ita tele i le taitai mai o e taitai mai Sataraka o Mesako ma Apeteniko, ona latou taitaiina mai lea o lea o ia tagata i luma o le tupu. Ua fai atu Nepukanesa, ua faapea atu ia te i latou, Sataraka e, Mesako e, ma Apeteniko, pe se matuā manatu ea tou te le auauna i ou atua, ma outou le ifo i le tupua auro na ou faatuina. O lenei, afai ua saunia outou pe a outou lagona le leo o le pū, le fāili, le kitara, le sapeka, le sanitary, le sumefono, atoa ma le laau pese eseese uma, tou te faapaū mai ifo i le tupua ua ou faia e lelei, ae afai tou te le ifo, e lafoina outou i lenā lava ituaso i totonu o le ogāumu e mū ai le afi, o ai foi se atua na te laveaiina outou ai lau pelu, ai lau pule. Fai mai, ua tali mai, manaia le fuaiupu lea, fai mai, ua tali mai Sataraka, Mesako ma Apeteniko, o lau tali foi lea, tatou tali le tali a le auvaega ia. Amen. Ua tali mai Sataraka o Mesako ma Apeteniko, faatasi ai ma Kevin, ma i latou uma o lo o faalogologo mai, ua faapea mai, i le tupu e Nepukanesa e, e le aogā ona matou tali atu ia te oe i lenei mea. Afai o lea, ua mafai lo matou Atua, matou te auauna i ai, ona laveaia mai ia te i matou ai le ogāumu e mū ai le afi. Na te laveaiina mai lava i matou ai lau pule le tupu. Aua ne i galo ia te oe, e i ai le afi o la e fai e le tiapolo, manatua outou le afi e faavavau lena fai e le Atua mo le tiapolo. Ua tago foi le tiapolo fai le afi, le mea le mea faafefe ai oe i le lalolagi lenei. Le afi i le tino e fasiotia ia po o le po ua ina faaaogaina foi le fefe e a foi i le tino nei. Fai mai le tala a Iesu, mai le tala a le Tusi Paia, aua e te fefe i le fasioti i le tino, a ia e fefe i le fasioti i le tino ma le agaga. Tasi a le mafai ona ia faia le fasioti i le tino ma le agaga, na o le Atua soifua. O le tiapolo e mafai ona ia fasioti i lou tino. E mafai. Ae le mafai ona ia fasiotia lou agaga. Fai mai laia o le Tusi Paia, aua e te fefe i le fasioti i le tino, a ia e fefe i le fasioti i le tino ma le agaga. O lea la ua i ai le afi i le tino, po o se ata i le tino, o lo o taumafai le tiapolo e faafefe ai le ekalesia ma faafefe ai le fanau a le Atua. A e le faia le mea lea o le a kou le aai, a le faia le mea lea o tupu le mea lea. O lea la ua i ai le mea lea i le taimi lenei. Talia le mea lea, talia le mea lea. Fai mai le tala a le Tusi Paia, aua ne i outou fefe i le fasioti i le tino. A ia outou fefe i le fasioti i le tino ma le agaga. Ae peitai, tala lea fai mai, ae peitai, a le o lea, ia e silafia e oe le tu poe, matou te le auauna i ou Atua, o le tupua auro foi ua e faatuina, matou te le ifo i ai. Ok? Tatou uma lava, o le tatou tali lea. Tatou tali lea le olaga lenei. La tatou toe tali tasi atu lava, o le tali lea. Ua tali mai foi Sataraka o Mesako ma Apeteniko o Kevin ma i latou uma o lo o faalogologo mai ai, ua faapea mai i le tupua Nepukanesa e, e le aoga ona matou tali atu ia te oe i lenei mea, afai o lea, ua mafai lo matou Atua matou te auauna i ai, ona laveai mai ia te i matou ai le ogaumu e mu ai le afi. Na te laveaina mai lava i matou ai lau pule le tupu. Ae peitai, o le a le o lea, ia e silafia e oe le tupu e, matou te le auauna i ou Atua, o le tupua auro foi ua e faatuina, matou te le ifo i ai. Ona tumu ai lea o Nepukanesa i le ita tele, ua ese le tu o ona fofoga o Sataraka o Mesako ma Apeteniko. Ua tautala atu ia, ua faapea atu, ia faasaga, ia faaasa le ogaumu, ia faafitu ona sili i le ua masani ai ona tafuina. Ona fai atu ai lea o ia i tagata e sili ona totoa, ona au latou fusifusia ia Sataraka o Mesako ma Apeteniko, ia lafoina i le ogaumu e mu ai le afi. Ona fusifusi ai lea o ia tagata, atoa ma o latou ofu vae, ma o latou ofu tino, ma o latou ofu talaloa, atoa ma o latou ofu, ma ua lafoina i totonu i le ogaumu e mu ai le afi. Ua tauanau le poloaiga a le tupu, ma le ogaumu ua aasa tele lava. O le mea lea, na fano ai i le mumu o le afi o ia tagata e na avae ia Sataraka o Mesako ma Apeteniko, a o ia tagata e toatolu, o Sataraka o Mesako ma Apeteniko, ua pāuū i latou o fusifusia i totonu o le ogaumu e mu ai le afi. Ona matuā ofo ai lea o Nepukanesa le tupu, ua vave ona tulai, ua fai atu, ua faapea atu i ana tulafale, pe na tatou le lafoina ea tagata e toatolu o fusifusia i totonu o le afi. Ua tali mai i latou, ua faapea mai i le tupu, le tupu e, sa faapea lava. Ua tali atu o ia, ua faapea atu, faauta, ua ou iloa tagata e toafa, ua tatalaina, ua feoai i totonu o le afi, ua le afaina lava i latou, ua tino mai lona toafa, ua pei o se alo o le Atua. Aua ne i galo ia te oe, e sau Iesu e laveai oe i le taimi o puapuaga. Tu mo le Alii. Tu mo le Alii. Tu mo Iesu i le taimi lenei. Pei ona ou fai atu, e i le lalolagi tatou, ae le o le lalolagi tatou, ae aua ne i galo ia tatou le tala lea. Pe te oti ai. Amen. Faigata. Ona e le o tupu ia tatou Samoa ma nisi. O le toatele i totonu o o le Middle East. O te iloa ai o i luga o le YouTube, a i ai nisi o video foi lele na faailoa mai e nisi o i latou. Tagata kerisiano se i tulou. Ua avatu le ili, ua faatoatutuli tagata kerisiano, avatu le ili foi lele, taili uma ai o latou ao se i tulou. Ona o le tapuai ia Iesu. Te iloa le fuaiupu a le Tusi Paia lea fai mai ai e tagofi ai le tinā ua faavalea lona afafine, ua afoina le mea, ua tautuai solo. O la ua tupu le taimi lenei. Tele nisi o tagata ua latou lalafi le taimi nei, a ua ave a latou, ave ua afoi, ua molu aku, ua aku tagata mai outou e tapuai ia Iesu, a faasigosigo solo. E le o tupu la i Samoa, o la e tutupu i isi tafa o le lalolagi. A o le fesili, a oo mai ia tatou o le a se tatou tali? Le tatou ola fifilemu o lo o i ai i le taimi lenei, ae oo mai, e oo mai. Ae fai mai le tala a Iesu, tou te i le lalolagi, ae le o le lalolagi outou. Amen. Aua la ne i galo ia te i tatou, le tatou matafaioi i o tatou tutū mo le Alii. Amen. Mea lea ou te fai atu ai e te tū mo Iesu. A oo nei la e tago e faitau lau Tusi Paia ma e alofa iā Iesu. Ke vaai nei po o le a le mea la e tau fai mai e le lalolagi ma suiga lea ua i nei, e te tumau lava oe ia i lou faatuatua. Ona e i ai le taimi, e i ai le taimi, o le a tele foi talitonuga i totonu o Samoa, totonu o si tatou atunuu Samoa, la ua i ai le faatagaga o mo mea o le saolotoga o talitonuga. La ua i ai le saolotoga o talitonuga. I le lumanai, o le a tele foi talitonuga ona o le Tulafono e faataga so o se talitonuga. La la ua i ai le faatagaga. O lona uiga, e taua lava tatou o le ekale, o le atunuu kerisiano, ae i totonu lava ia, o la ua mafai ona fai ai, la ua i ai le Musalemi, ua i ai isi talitonuga eseese la ua i totonu o le taimi, ua le na o le kerisiano. So, sooner or later, o la foi ua, ua tutupu mea i totonu o si tatou atunuu, a o le fesili, o fea e te tu ai oe le kerisiano. Aua ne i galo ia te oe, le afe ma afe ma afe o le lalolagi atoa i le vaitau lea, na le toatolu a tagata na latou faamalieina le Atua. Toatolu. Toatolu a tagata. O lea na aumai ai le ata mo tatou uma le lalolagi nei, po o le a le suamalie ma le taamiloga o le lalolagi nei, ma le poto ma le atamai o le tagata o lo o taumafai e fai le lalolagi i le taimi nei, ou te fai atu ia te oe, na o le tasi lava, na o le tasi lava le iuga o mea uma nei, tasi lava. Ae o le fesili, ea, nei te tu, te tu mo Iesu. Ae mea te le tu faamalosi ai mo Iesu. Ia au ia, tatou tutū, o le tatou tali foi lena. Ona ua vaai atu i le taimi nei, ua fai sina maoae, ua fai sina malosi o le a foi, o le sau o le tiapolo o le taimi lenei, ma le mimiloga o le lalolagi. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e i ai le taimi ea, e o ese ai mai le faatuatua le fanau a le Atua. O le taimi la lenei, ua toatele le fanau a le Atua, o la ua o ese ma le faatuatua, o la ua see atu i le itu le la. A o le taimi lena e fai mai le tala a le Tusi Paia, ma le tala a Paulo, o le taimi lena, le tonu tusi e Tesalonia, o le taimi lena e sau ai Iesu. Fai mai seiloga e uma lea, le toaulu ese o le tagata o le faatuatua, ae sau loa ma Iesu. O le o ese o tagata o le faatuatua, o la ua tutupu le taimi lenei. A sau la Iesu e avatu le ekalesia, aua ne i e faavaivai, tatou tutū pea, tu, faamalosi. Faamalosi tatou te tutū. O lea ua sili atu ona tatou lakalaka i le toe afio mai o Iesu, nai lo ananafi. Tagata uma ia sa i tua i le, ua sili atu ona tatou lakalaka tatou ia lenei. Amen. O taeao, ua sili atu ona tatou lakalaka. E le iloa po o talaatu taeao e sau ai Iesu. Fai atu ai foi. Ae ia e sauni ma e tapena i taimi uma. Tatou te i le lalolagi, ae le o le lalolagi tatou, e sau la Iesu e laveaia i tatou. Sau Iesu e aveesea le ekalesia. Ia sau la Iesu, ia e alu la i le taimi e sau Iesu ia ao e avatu lana ekalesia, ia tatou o uma ai. Amen. Ia ae tuu ai pea la ia o le lalolagi nei ma tagata o lo o i ai latou ia. O la i ai le 144,000 foi lele i totonu mai le ituaiga a Isaraelu. Le i totonu o le tusi a, o i latou la lena, na le pau na o tagata e mafai na latou talaia Iesu i le vaitau lena, po o le talaia le talalelei. A o le taimi na ua aveese le ekalesia, o tatou la, pe o lea te tapenaina, a o lenei taimi o tutupu mea, ia e tumau. Ia e tumau i le Alii ma e faamalosi e te tumau. Aua ne i galo, e sau Iesu e laveaia oe. E te i le lalolagi, ae le so le lalolagi oe. Okay? O lea tatou te i le lalolagi lenei, ae tatou te le mai lenei lalolagi. Ia tatou ola faitau le mataupu lea, ia tatou vaai i le tu ma le aga a Sataraka o Mesako ma Apeteniko, pe faafefea ona latou tutū, pe ifo uma le lalolagi, pe o uma le lalolagi i le tutamatau, ae kukū toatolu e aga outou i le isi itu, po o outou ma le tou aiga, pe na outou a le isi itu, kukū ai gā, le mea na e fai atu ai le Atua. Aua ne i e aveesea lou faatuatua iā Iesu, o ia e te maua ai le ola e faavavau. Le Atua le matou Tamā, faafetai i lau upu, faafetai i lo toe faamanatu mai o matou tagata. O oe o le ala, upu moni ma le ola, a o i ai Samoa, i ai matou, le suiga o lenei olaga. Ua uma ona e vavaeina Samoa, ua e faia foi ona tuaoi, ina ia tapuai saoloto i latou e pei ona e taua, na e fetalai lau afioga, e ala mai lau auauna o Paulo e fetalai i le afioga ia i le tusi a galuega, o lo o e taua ai, ua uma ona fai tuaoi, ua uma foi ona e faia nuu ma atunuu. Ina ia mafai ona matou tapuai saoloto ma saili atu i lau afio, peitai ua matou vaaia le tele o le suiga o lenei lalolagi, Tama, le tele foi o talitonuga eseese ua ofi i si o matou atunuu, tele mea ua tutupu, Tama. Tama, ou te valaau ia te oe se i e tatala mata o tagata Samoa, Tama, tatala o matou mata faaleagaga i o matou vaai ma i o matou tapena ina ia e afio mai, o lo o faapea ona mautū a o matou loto i lau afio. Aua ne i taitaiseseina i matou ona o le matautia o ni fale, o ni mea o fau e le tele o nisi o atunuu, Tama, i totonu o si o matou atunuu. Tama, ona e faapea Papelonia, Tama, ina ua fau e le malosi o le tagata ma faapea ifo ai, Tama, o matou lava, o matou lava. Ae galo ai, matou te saili atu ia te oe lo matou Atua. O oe o le Atua e toatasi, e faavae ia te oe Samoa, Tama. Aua ne i avea le igoa e faavae ia te oe, ua na o se igoa e taua, ae matou te le savavali ai, Tama. Ae ia faapea ona faavae Samoa ia te oe, Tama, ia faapea foi ona o matou iloa lau afio ma auauna ia te oe, e pei ona taua e lo matou faavae. Faamanuia i si o matou atunuu, le Palemia, o le Kapeneta, o faipule, o i latou foi o lo o agaia le Malo, Tama, tatalo i lau afio, se i e puipui malu Samoa, se i e faia le filifiliga tonu, Tama, auā o Malo uma ma pule uma e mai mai lau afio. Faataunuu lou finagalo ia Samoa, Tama, faia lau amiotonu, ia lavia ia o matou tagata mai le suiga o lenei olaga o lo o i ai, Tama. Fesoasoani mai oe, Tama, i si o matou atunuu ma i matou uma lava, i le suafa o Iesu ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, viia le Atua Samoa, faafetai foi i le Atua, faafetai lana i le suiga ma tulaga o lo o i ai le olaga ma le savaliga, o lo o mafai ona tatala ai foi o tatou mata tatou te vaai. Fai mai le talanoa le Tusi Paia ia avea i tatou o nisi i le fale vaai, tatou te vaai po o a mea o la e tutupu ona logo lea o le nuu. Manatua oe o le tagata e tu i le fale vaai, o le taimi lava e vaai atu ai ua sau le fili, ona faliu lea ua ili le pu. E logo la le nuu, o la ua sau le fili. Faapena foi la se galuega o lo o taumafai nei, ta te nofonofo mo ta vaavaai i le taamiloga o le lalolagi. Ia, a o lata fesili, faafefea na tatou feola i lenei olaga o lo o tatou i ai ma mea o lo o tutupu aemaise oe ma au. Aua ne i e faapea ua sese le taimi ua e fanau ai, no, sa iloa e le Atua e te fanau i le taimi lenei. E i ai lau matafaioi e fai, e i ai lau galuega e fai, e i ai lau galuega e fai. Aua ne i o tatou tuulafoaia le galuega na mai e le Atua tatou te faatinoina. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa, faafetai foi le mafuta mai le tatou polokalame i lenei foi aoauli, tatou faafoi le viiga i le Atua, mafaufau loloto oe i lau tu ma aga e fai i luma o le Atua. Amen. Faafoi le viiga i le tatou Tapaau Sili. Le Atua le matou Tama, faafetai lenei itulā ma le matou polokalame, matou te faafoi atu le viiga ia te oe, o mea silisili ua e faia. Ia faafoi pea le viiga ia te oe lo matou Atua, faamanuina lou suafa, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Ia, o le tatou sauniga lena, ia, i lenei foi taimi tatou te faitaulaga faatasi ai foi i luma o le Atua. Momoli atu ai le faafetai ma le faamalo ia te outou uma lava sa outou afea luga o le tatou polokalame nei, ia e te faitaulaga mai ai, ia ma tatou mafuta faatasi ai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili. Ia, mo le taimi nei, manuteleina ia faasausauga o si tatou atunuu, tatou toe feiloai i le aso Lua le tatou Bible study. Faafoi pea le viiga ia Iesu. O le tatou polokalame lena, Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo outou, faasoifua ia. Matou te ifo atu e pei o angelu o i le lagi ma loto maualalo i ou luma ma faapea atu o oe. Ese oe mapaia, tumau oe e whamamau. Matou te ifo atu, e pei o angelu o i le langi, ma loto maualalo i ou luma, faapea atu o oe o le tupu o tupu, o le langi ma le lalolagi. E silisili ese oe mapaia, e tumau oe e faavavau. E matagofie, e ono lava le viiga i lau afio, viivii ia te oe.